lau kou whakofa rainga, ma lau kou whaukangaga, ma lau kou whingalo, whai le mea wako le kua, paa le kua o ka whai, pile mula o Samoa, pile mula o Pureongo. E mbangu iai o kou ainga, e mbangu iai o kou awhianga, e mbangu iai Samoa a koa. Mea lea, mamuriaku le nganga o le whaafikai, lau stunga le kaikai, lau o Pionga, Master, Reverend, Professor, Tuila Epa, Kua. You are professional and a prime minister. Wa makanga o ngangua. Onga. Ole mele sa kala ia luf. Ngai fa pe luf ele ya onga puleo. Ai. O puleo. Wai umai universite lai pa kwa. Mori aku le nganga le papai lo Pionga kuilepa. E o lava ona toi whamanatu le tūtau le nei i ngā luenga whatino le tātou malo. Tau o tele mo le malmalamba. E iai ngā luenga e patino lava na o se pito nu po se foiala. E pei o se awala ngā lue ia po se talingalu fo o loo fausia. E iai fo i sa ngā luenga e mole nu antoa e pei o se whale a o ngā fau tūlanga lua mole nu e wha awala mai so swani a pani po Amerika o le paanga ale malo o le so swani lava ale malo. E iai foi ngā luenga iau ngā mo le tu malo atoa. Fa pei o skolisi maulunga. O isi ngā luenga iau ngā mo le tele o i tu malo. Lua tolu wha i tu malo. E pei o le vai lea. E tai mai i tane te tele lava i vai loa palauri. O isi ngā luenga e au ngā mo sa vai atoa e pei o wala whata milo i sa vai nei. A o isi ngā luenga e mo le atunu atoa lona winga e au ngā mo polu whapea fo i ma sa vai nei. E pei o vāti tele fi malanga i le vai motu. E whapea o le malai va lele. E whapea o le awala tele mai muri whanua i a pia le taulanga. E whapea o le universite i papa i ngala ngala. Ia, pei foi o le wafu i matautu. E to ai ma iai ia vātu tele, ma whaasoa ma iai, ia o loa i salawhai nei. Ma le wafu o le lumana, o fua i vai usu. Ia po whale mai tele fo i matotoa. E whaai ua tu iai ngase ule mwhai on tong fitia. I whale mai whaai tu malo i sawa i nei ia po upolu fo. E lau te tele, e le vapiapi, le au ngā o le tele o atina e, o lo o whai, e le malo. E le mwhai lao na e whapeane. Wale ai a se ngā luenga lo o whaia, mo lo pitonu. Aisa, ona e le ngata ngā luenga o whai, i se paia inga fōi o whanga solo. Aia manatua, o lo iai fo ngā luenga na whaia le malo i paia inga na momu atu.
o lo ai pea le pito no le no le tu malo ia po le motu ia po le tu no atoa ia so uma aso malava o sina fa manatu lea on o iai le tu ai nga sanga se fo lea fatu atupu nei ana nafi e samonei e mwhai ono wham talatu i se whate tainga o le whapeatu i so uso o le ai so na whoa a lale nofo i lunga lona lava no whoa a le me siri o nofwai e o lava i ate oe wa mata te tonu fo iai ma oe o mea lo fasili fo ai fo mai i le tangata e le atua o le anganga e o le pea e le oti ia ma lesi mea lofa fo ai fo mai e le atua le tangata o le mafau fawola e iloa e le tangata on fa masino le mea sao mai le mea se on ano e se ai lea me te tele lava e lua e sili ai le tangata e le fofanga le atua nei lo o isi mea ola o lo ola i tonu al whatoanga o le sona i laso nei i o te pui foi ta ita i lo te mafau fau ina ne te i wa tainga le muatu e seisi se a wala fa teknolosi fau matautia winga ese le wa mata ria li mai e tu tonu al tato atunu ose va ainga lautele a ole awili ili le anava tau mo le whainga panoto le nei ose va ainga pupu lea inisio matatia wa ausia le pai inga le nei ale HRPP. Fa pe foi to te patasi ai tua. Inisio ngaluanga tele o filifilia na fatino. I no fo inga mo muatu wa na o fa mnatu. Fala onga no o mai a fausia. Fa sul fa fala onga fio anga na fausia ma to fa le le malo e tu tonu le lima tau sanga le nei. Ese mai nei ngā luenga, whasosoani tu sa o le maloiala i isi mea e whaonga e pe o kesi manafoa. I le teimi nei, luas fultolu kolisi maululunga, ane tātou malo sfulu lima kolisi tua, lima o ngam tata ese tu au whai, fa sulu lima o maululunga i Samonei ma o whapitoa. E ese mai ai, mai universite tolu, o le OUM, NUS, OUM o le universite le whafoma, no whanga utu o le whanemai mtotua. O le tātou NUS po le universite le i papa ngala ngala, na whatuena i le limata la, e le tausanga ea whaivu salau walu wha, e le mato ulua i ka peneta ma le fionga i ato filau eti al sana. Ia ma le universite o le USAP i ala fua. Feso sani mo le soifua maloloina. E le ila loifo o le 10 miliona tala. Ia le vai ngā tupe whaalu el malo i tausanga taitasi mō ngase au inati whafa mō tong fitinga
Tong Fitfua in New Zealand Mainitia. Fale mai o fale leia. Lima fale mai ma fale tele al tanga luenga soifua maloloi na sama fai. Ona toi fale leia au fiai fale mai tu sivi fale mai fo sa tu paitea. Fale e te maluai vai la au ma fuala au ma tua. Fale mai mo au unanga fa mua lau tele ma tua. Po le primary health care, ma le fale tamea, mo le fale mai ma tua. Wa iai foi ma le fale mai fa matoto. O le isi lea matati mawae. Sani iese manatu e mawhai on tato whaia. Ona o le taunga tātele. O le fili mawae sa iei tuatu o le tato fale mai. Anga se ngase lo le tangata e le whamma toto. On avelole New Zealand tong fitia e le tong whai en toi fwoi mai Samoa. On e whaatolu i le mai aso on whai on tong fitinga. Ia mai tolua minister al kabineta na la vea i le melea. O le e fionga ia politai vau fosi. E fa pe fo e malafionga di minister klinga ya morio fo mai wanga lue I fale mai tua es fulu male lua ali I matama tai fo mai wanga lue nei fale mai tua o se miti wa leva on a tang sai ia ni fai pule mai tu malo mo le tunu e te tonu al parlemene ina ia tupuia lea wa tupu wa famaunia foi ma wa mai a pasia vai nga tupe a mata fausia ia pitanga e fa mau tu iai la fa nga luenga mfa tino la tu o unanga ia fio anga I tua a wala nga lue wa mai a fausia Mar sulfetu wala ngā lue o whaasoporia I tu malo 5 lona tau a whai e leila loi foli 5 miliona ta la sa whaatupe atoa ele malo Mar sulfetu I le paia inga le nei toi whale leo o wala tutele a wala lau papasi mau a mea I maliolio whaatupe le whale tupe le langi ma Australia so lau papale nei will live on the tau on fau ele tongo fie tong tatele a le fai on fatino ele pai ingale nei afi moli wat tala ele tise mai le vai e fituati na na fausia ma o fa ngai na nei mai le vai ele tise mai le la Lima tina na fausia ma ua whaongai na nei le sa o tau sila iai I tioata, leina tioata e pu e ai ia ave le la le malosi mai le la manga osi ai le tise no whanga o maawila tele tewi nai le tise lua o iai fianga mwhaleolo e tau tele le tūlea on iei tei mi timuai e awai on maua le tise mai le la ma teuloa mo le whaonga I le po mano sianga e le tise maua mai fafie tasi lati na ua whaia ia whalau e whanua le este tausi le foi sa whaasalau whalau e tele mai le aso na talai Poloketi whapitoa Lua sulvalu ainga ua whaongai na nei le tise mau mai le la ainga ia e tau mamao mai leina el tise au tū I le tele. Atu whatasi nei tau mwhenga umal tato malo e mwhai ona whapeatu wa iwa sfulu iwa tesi male iwa pasene le whaitau a whai o le tunu ua mui le tise I teimi uma.
O le vaanga o lo tutoe o a inga fowia. O fisita i mamau iuta i whatoanga. E na ua uma o na whai o walanga lue mwhata. Ma o lo iai tau mwhainga e whaonga le tise e maua mai le la mo i la tau nei. A tina e te tele o suavai. E valu sulvalu a tina e tau suavai sa whatino o le pulenga o suavai. Ia whioanga te tasi tono le atunu le 5 tau sanga ua tuana. Fesota inga tele vavave, fale fau mapou e fesota iai. Wai o fesota inga, lea ua whaonga nei le tui sa mua keipo, ai ua leo toi mau, on whapena fui leo le mana tua keipo, o lo tai mai ta ele o le moana sau sau. E lua ati na te tele ia, a whale tonu leisi a lea matala leisi mo le tātou whaongaina. Ngā luenga whawai teimi, New Zealand ma Australia, whapea ngā luenga mō seila i runga wa. Wa ausia ne Samoa wano whai ngā luenga whawai teimi sili atu, ma le tolu afe mo ana tama whanau e ngā lulua i New Zealand ma Australia, i lalo Paul Kalame lo ngā lulua whapa angai, le tātou malo, maia malo, whapea fwoi malato company, tolu afe leo te tāua, e le taimi nei, a le sa auto whafonga atu, e le whainu mele tele, na tāua tu le ata, e le tu au whai leo tau sanga o tuana, e tau mai le so. O lo au fia nei ngā luenga tau whatoanga, awa no whasimanu, awa no kamuta, ma o nanga i whalitali malo, ma o nanga mo le tau sia o tangata mātutua i no whanga whapitoa. Lea ua whalautele i lunga o tātou whiutunga ina ai sa na o le taunga apulawa mea sa amata mai ai. E silia maltolu se laua wanoa whai ngā luenga. Sa ngā luluei seila mai sa moi wa. Ai ua whaititia mo se teimi le tu mau. Ona o a fianga o le whamaipipisi. Ua mai ona toi whafoi mai seila, mai vaenga eso lalolangi. Sa ngā lue ai man whamoe moe o le mai ai. Ia ona whapena foi lea ona toi amatalia, ona toi malangatu i whafo. Si tia of sosani a onga mai luaf sulono i luaf e lufultasi. Ua si tia maulunga nef sosani tu sa o le malo ia onga. Ai kalesia ma onga tumaoti mai le 5 suluafe na amatai. I la feiva se lau bolu wha, le teimi lea o palemia le fionga i totoli, na amata mai ai na o le 5 suluafe, teimi whaingatai le taule ai on tupe, lea was fulvalu miliona ta la i le teimi nei. Au whaai o skolasipi wa winatu i fafo, e le paia inga le nei. Tolu se lau whaasful whanau o Samoa, o lo a o tawina nei i atunu mamau i awa no whaaskola sipi o lo whaatupe al tātou malo mana paanga. I University Australia, New Zealand, Japani, Saina, Fiji, ma Peritania. E se mai whanau o lo a o tawina i atunu mamau e wha se lau wono surulua whanau o Samoa lo a onga whaaskola sipi tonu o le tātou Lava University i papa i ngala ngala. Le University o le Pasifika i Alafua, whapea fo i ma le APTC o le aonga mtata ese lea Australia o lo i Samoa nei. Fausia o le whale pui pui fau i tanu malala ma vai ata mo le pui pui o malu o le saunga le mua tātou tangata. Wa tele upu i ngā luenga nei lua ai o le tali el malo e le whatamala le pui pui a malu o tātou tangata mai a i la tau o soli tu la whono. Pasi o tu la whono tau whaofi e whamano siai malo ia e whawai tū manga i whanua Samoa. Ma le tuina fo i tonu le whawai upu le whawai papa e whawai le tua Samoa.
Ua sitia le sao te maitai u whai o malo. E ala tu la whona o pasia le parmene. Ua iai fo sui te maitai o nuu. Ua whaapopo pēr whai numera te maitai. Ua umia tō whinga tau aloa te tono le malo. I matanga luenga mwhalapo tonga tō maoti. Whapea fo le tu tino le whamasinonga. O mawhauwhaunga ia i le lalolangi, ua ia nei. E te tau o na whaunga le malosi ma le mamalama o le tupā o tina. Tele atu nuu lantou te le o whatangaina. Le ave whanau teine a onga. Le atu te wawai atu ai TV. Sa o noe a onga. E sa o noe whainia lantou no ngā tupe ati e ai. Ai mai le amatanga o le malole nei sa unai e matua whanau tama matamaitai e a onga ma wata mamai. E leo se meleanga le whaunga e le malo. Tanga luenga le tomai wa foai ia tātou tamateine lea ua tōtele ua whaululu iai matanga luenga. E a mio whatina e whamaupopo mea e whapena fo ila le lātou sao te tono matanga luenga. Si tio le pensiona a tangata mātutua mai se lau tō sulima tāla i le masina. I le luafe suluono, i le afe i le se lau ono sfulu tāla i le masina i le luafe lua sfulu whaapopo fi malanga ina i vaa. I sa vai ma upolu whapea tong fitinga ma vaila au o loo te tongi uma le tātou malo ese mai le nei whamanuianga leisi wha se lau tāla. Nā whamatuu mo tangata pensione i le whaamama venga. Ale malo e fsoso ni ai mawhatianga o le COVID suliva. E na ua matou whatalanoina le mtaupulu nei ma le tōtō ali tono le matou kapeneta i lea teimi, i le nā teimi. O le mele sa matua pui ai. O le whaiwhai malie o le si o le pensione. A wai le tau ngofie, leo tau tō manatu e losul 5 miliona le mele ui e le teimi le nei. Si i mali e sili atu ona matua luma le malo, le alu to e taofi o le si tupe e whatino ai. Le ala e alu e ia e le tūlanga lea. A o mea ia, e sua malia tele i teimi nei o whainga palota. Ai le mawhai o na vesea i le matou i loa. Ona e lea i lava sesi i nisi pati na lotolotoi tu tonu o fuafuanga whata oto me tau tupi al tato malo. A lo tumu li vaenga le nei. Ia la tau e malama lama le lei. I le meo le kele vave. Tau te manatua so se ka vale a kele vave. E i ua nea o malepe i runga le au pā. Feso soni whamama avenga al malo. Mo le tunu atoa. Na tō lau i tala le tupe. Whata wina. Le nofo inga le nei. Nofo inga taluai le minister tupe ma lo whanga solo pea. E whai o i le masina o yuni. Fausia le whale apitanga mo ainga o pito i vai te mau ainga. Si tia tupe mama o whasoso atu i tangata whaisa whanga al nupi wha. Whapa umaulano le tau o le eletise ma le soa vai. Whamama avenga i tutongi o lisi mo le au whaifatoanga i maketi ale malo. Whamama avenga i le whapa ua le tau le laisene o ta vale tangata taito tas. Whapea ta vale lau pasese me pasi o te langona ua ngalo mea na.
le stala tangata nuu Samoa mo le IT ma le tusi ngai ngoa ina ia maua whamatalanga sao mo fuafuanga awiluma mo le ati na e o Samoa. Awala tuai mastamai whatosina i lima sutala ina ia to sinai to ina malolomatua an maisel to ina e tau sao mai la la whanau le stala to iai ma menuti ale to ina yaso la maaso nei o lo tau na nā mai lo matua to e whaolo laina o komiti tū mama e una ia tina e o fioanga whapele whamalo sia le tū mama lau tele ma le langolanga sua e polkalame o soifua malo loina o le whaasopolio le atunu atoa le whataino o wala tele le whaasopolia o le whaele tiseina o nu ia whapea fo'i ma le tai atu o le vaitau mafa e le ngata o le vaitau mafa mai le vai a o le vaitau mafa mai le manava o le ele e au fiai ma fsosani mo vai tu maoti ma le whataino o wala ngā lua sport klame na amata il tausanga e awhi i se lau i valu. Wa lava nā tama i mea, ai se ia ngā iloa le tautalanga i ngā luenga whanga solo nei, ai whamsino ane po au ngā pia nā mea manatua i pere i tapipi. Ngā luenga te tele, o lo whanga solo pea, e le maea, wa iai fo i se leni e wha mai ai. Ati nā te tele al tātou malo. Whapea ma wala lau papa si mā o mea fau i a whenga lano masapari i whatupe foa i mai whatupe lalolangi ma Australia. A wala ngā lue mtani ngā lo nisio nu o lo o whanga soro pea. Whale tele nupi i whali tau langa fau sa le longa e leo toi ma mau fo i ona mai alea. Ati nā e tau wa o onga. Fa mawina so sani mo onga amata fa pe por kalame mo mia mo fa nau fa to amata leolanga o ina fa wa ul fausio fa la onga fa tu pe tato malo fa pe so sani ale malo ya pani atoi mal fa ngot fa ato tonga ina o le fa la onga is fo pa anga fa tu pula ye pe le si tio so sani tu sao le wo o sulvalu miliona tala moa onga tum oti fa pefo ya onga e kalesia sa o lolo wina mai lunga o le Tioma TV ia le fa so ina o se leni nei fa malo sia tu la fono le lofa e saunia mo ai tui puipuia mo fa na la iti si tia por kalame ma onanga le universite o Samoa mo fa na le tunu o wana sila mamao i wha ua winai o a onga wha le universite tonu lava le atunu on ua amata on wha iti a Vanoa Skolosipi mai a tātou paanga i nei taimi o wha mai ia ma le malosi mawa e suia inga o le tau whasota inga whane o na pō ua whaonga nei whasota inga tau interneti a li imta mai tai fo mai e wha o ai o nanga i whare mai i tua mai a pia wha pia fo i wsota inga mo mia vave ma le awhi ngā luenga ia so ia sa wha ngā telefoni au sili ei la ona vave ia wsota inga nei e tala noa ia i a pia ma fo mai whare mai umai i tua e tu mau pia le una ia e mtanga luenga o ngā wha ngā o sota inga whane o na poi so steimi mo miai e maise pe a tapunia a onga i nai vai tau umi o na whamai o ngonga ma isi tūlanga le ma alofia i lumna mo te maiti Skolosipi o le te mwhai o na fo iatu e whawawa o onga i atunu sa iai le o whaonga a wala wha teknolosi e sota iai malato whai a onga i na i mwhai o na whamai a lato por kalame tau a onga. Whamaea
matu ina mai le va fo ale pulenga va mo fainga malanga tutui le fa pe foi ma so swani I malanga I savai o lo fa tu peina ele malo ya pani fausia o kolisio le ta ngata le kolisi le utele ia upu o leva na tau fau ai taluai fa fitauli o koviti le fa fon mai o ia le va le o chata e o mai umai e la fenga luenga nei fatino fa umaloa la to nga luenga o tafia termina ai e faitlis massimo la to ainga ia ai oso lo male koviti officer phone tanga luenga fa msinonga ma officer phone mo le tanga luenga le mfal pui pui ile taula nga phone sale longa o le tau o le tulea e taipea o pia ia saule tangata mai le pata saule le tangata mai o falatai ia o mai ia pia o le iai ai afai e tui o fale ula le fale mai e saule ale pata to se tavale o fale ula o le meputsile on tau ia I to tonu o le to ainga o whainga malanga mai sae masifo ia le tanga luenga leo e te taua ona I tu tonu o le taunu unga o le to ainga o tātou tangata uma I le motu nei I le taulanga fau I sa le lolonga e whapena fo I maisi official tātou malo e te tau ona lokeitu mamai I le laumua lea taunu umamai ai ia whainga malanga mai le tu ma le tu o le awhatuina e le malo se pūlenga fau e ngafa ma wha mautu ma keti mo loa a tātou I sa monei ai maise al whatino o ai inga umalava e whaingofi ai o na winatu tātou o loa mo ma keti whafo o le awhangaina ai le whanua ma le whalete o loa le malo I au kilani New Zealand e una ia le nei fa mo tau la sanga lea na fai le tato malo le o ia le tato fanua mai ele I so na fai le fa tonga lea o ia le tato fanua e fai ona anga ia e tato lo New Zealand fa wa on sa ili le malo por kalame fai pa anga malo I fafo si tia ia tina e tau fa to anga fai nga fai vai le tunu e au fiai por kalame whawau mal malo seina mo tongala au eina e whaungai whare whapitoa mo lea foi to ai ngā tina e whare foi e peine lau mei lea e tau fio fiai le malosi o sulu mai le la e ma tau fio fiai le timu e sona pa u ma fiai ia le ola le lei o kapisi makamako ma fuala au eina a o onga fausia o whale aonga fau e malo. Mana pa anga e pei o aonga tūlanga lua. E le aonga le atu mai te sai le pea, whale aonga tūlanga lua I vainganga. Whale aonga tūlanga lua whaasale le anga numela mua. Ma le whale aonga le kolisi maulunga o ne yafu. Fausia le no whanga tūtu tono le Universite au Samoa. Male mtanga luenga aonga I le taulanga fau sa le longa. Whaapopo male whalau tele o polkalame o ina le Universite au o Samoa mo le sitia o le tomai maanga waa isi mtata e le o maua I Samonei e maise ai le tofia o whai aonga I mwhai on whaatinoina nei polkalame. Feso soani lau tele mo le atunu community service obligations. E whawau le whamama avenga lea, al tato malo e fausiai maota malawa, e whaipaanga man whalapo pitonga tu maoti lea ofso swani whaingole adra lea ve iai malo, ia le seleni e ngafa malatou, ua masani ai e le whainga o whilwhilinga ia ma e anga vaatele whatinonga lato ngā ruenga. Amata mai ai nai mea laiti o ai nai mea whiololo. Whainga tau na alu le toina po lo matua e se whale tupe ma maua mai ai.
o levan la tu fatinoa le ngā luanga lea ia mai o manatu le malo e tu ia la tu e fai la tu le filfilinga e tu to tas nei lo le fai le malo ia ona tu ia foi le o fai mase tau iai fa wau le unanga le pulenga le suavai mo ainga mafioanga e le fa so polia ni unanga fa tasi ai male fa popo so sani tautane vai mai pa anga tatu malo ia matua foi langolanga le malo e fa wau fe so sani tu sao mo pa anga lo fa tino le tau tu e no ma se tongi mo ila to o mafatia e au fiai no fanga i mapu fangalele o isi ngā luenga te telefo fuafua mo le ono fatino il pai inga fo le afanga solo tafa pele to e manuia tatou fausio le waftele o lumanai vayusu ma le faa lo loto ina o le ava ya sau e tau tele le faa lo loto ina o le ava le ya sau ona ele mfai ona sawa tutonu ni vaat tele ona le ava le se ava na fausia mai le tafe atu se vai tafe na tui fanai na lai mfai ona fau talepe le amu lea o le papa le solo lalo ele ila se fanai il famo mo tala lo na ona tele lo leo atina e me fai ona fai le tuatu le la i sifo o le motu nei le pe manatu le tele o i le sa no foia ele pe o se no fanga tu tono il campanile al portalate ino o malelea na la tutaino le tele o tatu la au so solo lo i fafo ayangi lo male ofa ko lo ku ma meanga na eli mai tonu to fa tumbu ai ele mfaya ni vat tele ona fair ele nga ya tu lumna e taua le ele mfaya on tatu lo e tupu pea ia le soifua au lo mo tatu tangata e mfaya ona fair fo ia le wafulea e ni vat tele fa per fo e mameo o vai va meli fa pe foi la o sale lo longa nei la foi le tilo ele malo i wafu tele nei o asau sale lo longa mulfanua male pata o le pata tau tele on el pito va lata ma America Samoa e fa o e pea ia sota inga tau fata wa inga lumna o fua fato anga ele ngata mai sa vai nei ai fa pe fo e mopolu fausia officer fo el malo ele tau langa fo sale longa fausia se no fanga tu tonu mo tanga luanga onga mala university a tau langa fo sale longa fa se lau eka ia le mele lo ye nei lo se lau te lele ia la ko le si lo se lau ia mele se va nga le ka o ko panga ele fa se unga fausia le fa mai fa pitoa o le referral health center e tonga fiti ai nga nga o lo aveni fa fuatu Samoa o se fa mai te manatu ina ua so mai fa mai pisi nei o le Misela Malkoviti o se ati na e fuafua mamau tau tele nei fai ei ona mai fo mai poto mai fafo ona leto e tau avea mamau leo tatu ngase ta oto i New Zealand ona le mfai ona mau e samo nei fai mai fo usale lolonga e au fiai ma o nanga mo mai tau fia maisi mana onga mo mia o ma no vatua mafau faunga o lo fa vai ai ia fuafuanga mamau ia fatuina i Samonei se o nanga fa fo mai fa pitoa e fa ngai va lele ma helicopter e fa ave ye ngase ele va o motu e lua fa pele o inatu i fa fo motong fitinga fa pitoa o man fatal noina mtau pule ma o ye ni company
o lo o waiai la tu tal sanga o lo su ina il malo il temil nei toi fausia falelea le wala tele il malo le tu sa e polu e pei foi o nga luenga falelea le o lo fa wa pea mo le wala tele mai pie faleolo fa pena foi il falelea le wala tele il malo ile tu o tane e langa ia tu i sa fotu toi fa lau tele falelea wala o tu ile taulanga o pia fatasi ai male fa lauteleina male fa lolotoina la vai fa wau ma fa mai aso enga mo tapenanga e tongyai el malo ia tausanga ia wa mai mo fa ya onga ekalesia fa tuino no fanga fa pitoa mole fa fanga ino o maawila mo tavalea fialu le tise malela o se la sanga taua e fa ti ti il falangolango tasi il falangolango iswau fa tama iai le tato si manga o le toi amatalia fe malanga ina valele la iti nei le va o motu lua polu mo savai o le fainga tale tulanga lea il company valele on o le lei le va le alulalo e le ngata ina sawa toi mama e to sawai o mai tanga te o malatu ta vale ali valele e te lele mai le valele on to suele se ta vale te lo el to ainga e tu lang fainga tai le fainga tai ya se fuanga fitu nai ile pulanga petai le lava ia le avano en fa fati noi pa o ya so lolowa wale ai ni fainga malanga o i e taulona fa le valele o mena le tautala noi ma to la fai porkiki ya ila to fati no nga luenga to no yesi ma fau e fata auto fuanga fa pena e un no ma tau fa ma ite atu i lunga ka pena to mena to fai o la fatino sa ililinga mo faucio nisi fata no vai tele ia fioanga SS mo le pueino le suava i mama mo le fonga ta mafa nga o sio le tise fa fowina ai meise le tau fia o lo longa i ele maula lalo e pe o le tau langa i pia ile fontanga sa usuia ne el palmene sa tau fusili mai ele ta i el pati o le sa no foi lo tu tom tau mo le kele ngi ko sang sa tau fsili mai ai po la le motino ala tu pe mo ale malo po level tau na mala mai o le tali e le ai se motino e tasi lava se fa mai tele po se fa tele matuia e oso fa fo sei o na fai na umalava lea o tu pe fuafua tu pe moa so se malo au fiai masamo po ni fuafuanga fo i le tala fiangai ua faia se fainga malo le manga fangafa ona tao fi fo i lea manaf so swani mai pa anga al tato malo mai na tupu mua winga ia e tau sanga o tuana a le i tule mai le HRPP talo sia aua le to tupu ia mea e tato o ngā tupulanga a o le ki maltala o le aua ne tupu o le uu yo to ao on fatai lea o se famtalanga manuia le alo faiva Samoa i lana whainga palot o toi uputi mai o le au a toa fo i lea o le navatau le nei e leo tele lava ngā luenga fai mal mautinola o filfilinga mo le manuia au i luma o lau whanau o le luma manuia leo lo ainga ma lo atunu soifua ma e manuia pe o le mawaenga ngai purok ki waloa ma le whakau paia puleong o lele waku ula o whangola walu suanga le wakeni kasi le whapikinga o aleanga
Whai ka o kua, mo la ko ponga ni kai au ngi mara so ngi. Ua mai a nga osi ka ko pe ngai nga mara kua ni kai au fango. Ta sau ngo ai ai ponga singoki. Ar kausi maka nga ruenga i sa longa, sa le longa. Ka ko ave nga yuka. Ola ka ua, ma le pa moe moe o le aso ngei. Ia, ua pa kasi le HRPP i le kua. Aua ngei panga laua ese le pa ko pa la inga ma le pa ukanganga. Kasi, le akua soifua pa vai ai Samoa. Mele pureongo, aua nge o kako ngau leia. Aua. Mangu ye sa pa ea le kungu. O kou kua a. Mangi o mako makua. Wala lango mai. A whaingi mele le ngō rako whaka oko. Mo ngei ka eao malearua. Poresinga. Keu. Ma ia whamanga ia. Lau kou whako wharainga. Ma lau kou whaukangaga. Ma lau kou whingalo. Whaile me abako le kua. Paa le kua o ka whai. Pile mula o Samoa. Pile mula o Pureongo. E mangu iai o kou ainga. E mangu iai o kou awhianga. E mangu iai Samoa a koa. Mea lea, mamuriaku le nganga o le whaafikai, lau stunga le kaikai. Lau o Pionga, Master, Reverend, Professor, Tuila Epa, Ua. You are professional and a prime minister. Wa makanga o ngangua. Onga. Ole mele sa kala ia luf. Ngai fa pe luf ele ya onga puleo. Ai. O puleo. Wai umai universikela i papua kuai. Mori aku le ngaga le papai lo Pionga kuilepa. Maya le lua se puru pe ko e se puru kautanga o e se e mai. Mea le lei sa e a oinga mo Samoa. Pa masingo lang. Upu la so ngai kaukala ngaruenga. E sa pena de kausanga lea, makayao, ngaruanga sa failaso ngai. Pa pu makoup, lau Pionga de kaikai, maoko uma o stui kauwa. Ia pa ia lau kofa lai. Ia maga lau kofa lai. Ma ia fai mea uma, i le pa mau, loko, arofa. Yo kaku kan kong whakasi le kua. O ngā umaile le kua whamuyang. Mō ka kou purango, pa yo ainga, lau kou whako wharainga. Pa whaku malelang, lau kou whakaukanga, pa whaku kua au, ma wai ngā whakio, si sila nei maolo, manguira. Alo. Lau kou whako wharainga, ma lau kou whaukangaga, ma lau kou whingalo, whaile me abako le kua, paa le kua o ka whai, pile mula o Samoa, pile mula o Pureongo. E mangu iai o kou ainga, e mangu iai o kou awhianga, e mangu iai Samoa a koa. Mea lea, mamuriaku le nganga o le whaafikai, lau stunga le kaikai, lau o Pionga, Master, Reverend, Professor, Tuila Epa, Ua.
professional and a prime minister. Wa makanga o ngangua. Onga. Ole mele sa kala ia luf. Ngai fa pelu filufi ele ya onga puleo. Ai. O puleo. Wai umai universiskela ifa kwa. Mori aku le nganga le pa kai lo fionga kuilepa.